Salamat po. Saya marari zahi. Hanggat kasama pinanunrihan ang tifas teatro. Zef nandri nakabak narabola nasuskivt pinandrifo marare outro programa de Madagascar. Família ele não pode forteambi que ela que vamos mandar mirava miravava sahani fomarare kata tunjamandri até a ponte aftede a jogueni quando eu tranco na miranda onde Oiê, bonjour, bonjour. Bom, a todos que fofo que foi live tsikatina na tsikatina de kuranga hitanareo ilay zaza na boka ko efa mila fagnampiagna. Izy zegny tsy fagnampiagna vola ny ilainy fa fagnampiagna ilainy zegny ny mba hagnaboagna izy amin'ny agence misy izy a Oman ao. Ke agence nandeha Facebook Madagascar idrako ty hoe agence Zinette Madagascar. Zegny agnaran'ny agence io Zinette Madagascar. Ke izaza io marary, raha mamparary zaza io indreny findra patron izy, patron nazy araiky voalohany namopoko izy. Misy raha vaky donc agnatin'ny tratranazy io araka ny koragnan'ny docteur satria mbaran'ny docteur tam'le patron faharoy nangala izy tafara marefy tagny satria tsy maintsy atao opération ity olo ty. Popoko navian'izy nagnan'igny popoko na zanaka patron tam tany asany taloha. Ke raha misy eto ity le agence Madagascar Zinette Madagascar ty tsy magneky izy ampodiany agence araiky a Oman ao igny zaza igny raha izy zegny tsy amieno ray aman-dreniny zaza io vola 23 500 000 francs malagasy. Ke izaza io fa marary mare entre la vie et la mort. Izo fa 2 jours ro tsiregnine. Ke zegny avy Belgique magnano antsoava aminao ataova vidéo fa raha vavitsika sahiragna izo tsiregny. Izo ko ro tsy tamin'ny agence nafaka nalene zay fa mipetraka ty miasa ty managna tragno aty nalene izy io. Iray aman-dreny ny paregny efa billet d'avion ikarakara ny fodiagna nany. Tsy le vola ny olagna eto fa le tsy aboaka amin'ny agence le ola. Ka ity madama ty le amin'ny agence Zinette Madagascar agny ty izy ndro mi telefone amindro agence Oman ao hazaboaka anareo so tananareo tank le vola tadiavako amin'ny ray aman-dreny zo tsy azoko. Zegny raha misy atsaram-pagnahitsika gasy atsaram-pagnahitsika gasy zegny. Anao fa magnano trafic baka raha ataonareo zay trafic de personnes mandafolo koa anareo raha ataonareo io. Fa tsy vitany anao mandafolo zany kan'olo fa marary koa mbalambaranao azaboaka fa tanagny fô zampodigny. Pare tsara le agence Oman ampody io zaza io. Fa izy mi refuse tsy mila ampodigny fa mila mahazo vola tsendriky za amin'ny ray aman-dreny fa vola koa tsy azoko tsy mahazo mody aty fa dao anareo agny. Ara io koa naty a Oman ao mbala lombolombony zegny koa freinzy io lafo mandilatra. Or que izy mila miagna 23 500 000 antsendriky ni nany. Io izy magnamia ordre amizay amin'ny agence nandifasagna tsy haiko Oman hoe mahazo mody amizay le zaza. Zegny kabary misy eto Ke le fagnampiagna angatahako aminareo ny volanko aminareo igny tsy vola mihitsy le tadiavigny fa ny agnaboagna ity zaza ty amin'ny agence Oman ao hampodiagna izy a Madagascar ny ilandriavany. Zegny le fangatahagna tadiavigny natao eto. Ankabaro misy hatsaram-pagnaitsika zanaka olombelogno gasy ny Madagascar reto. Grave atsika. Atsika grave ko fogna raha te-pagnahy io Hitanareo izy mivolagna ndray izy mivolagna fa inanana leny tsy azony.
Izo le magnangina andefa afatra aminakahy fa 2 jours tsy am'ligny tsy mi-connect tsara hitanay. Tsy enezina mbala velogno tsy enay korinaniny. Fa 2 andra. Ka hidrako be ty, io le agence mpandefa izy baka tagny, tsy magneky. Fa mila megna 23 500 000 izy. Iovo volagnin le agence hoe ampodi amizay le zaza. Oeza tsara tsika gasy ty. Oeza loatra amin'ny rahatse-pagnahy. Ke ho anareo zegny agny omany kony zahavanareo hevitra le mety mahita hevitra angalagna tsay koa amin'ny agence misy izy zegny andefasagna izy mody ho antsika le agny satria tsy hitako izy hodrako tsy haiko ataoko angala izy agny izy amin'ny agence. Ke tsao nareo misy afaka mangala izy agny. Ampodiagna izy fa ray aman-dreniny paregny efa billet d'avion odiany. Mampalahelo toe-tsaintsika gasy io aminareo tegna mampalahelo. Marikoriko des fois. Marikoriko. Zanakan'olo fa marary. Anao mihitsy, anao gasy mihitsy ndro magnambara amindro topo tanàna vazapodigny. Tanàny foatsendriky. Non mais on est où, vivons? Atsika koa ndre biby mbala tsaratsara fagnahy mandilitra atsika. Bonjour atsika jiaby. Franchement tsy karaha tsy fagnahy loatra. Tsy mampahinakinaka anareo mahita izy io. Hiasa ny alagna tanàna aretigny nazo avy agny amina popokon'olo. Popoko fona viany nagnano karaha igny tipaka. Tipaka tsy tipaka mitratra. Izy tompony tantara izy tipatipaka. Igny na voa izy igny patron nazy araiky faharoy amizegny nahita zo nitondra izy l'hôpital. Nambarandreo ty tsy maintsy didiagny. Ko tsy didy tsy possible. Donc za mandiniky misy raha vaky na misy raha folaka donc rifarifa ntritriny tsy haiko. Fa za mandiniky menimeny naka zegny. Tsy mboany jirany ty amizay. Izy nety Madagascar agence ty. Izy ampodigny fa mila magnefa vola aminany. Antsendriky ray aman-dreny tsy haiko igny. Bon, ro boka ro lefaka ro boka lafo. Za mandiniky zegny matoa izy mitaky vola boka tsy navita contrat le zaza donc maty volanany. Ke tsy maintsy tsadiaviny volanazy maty io. Uza ede za mandiniky. Or ke le zanakan'olo fa marary. Tokony ampodinao fo zanakan'olo agny ake anao magnano marimatresagna anao mindro fa tsy zanakan'olo tsy mbo anao mody adokonao amin'ny tany lavitry ny manjo izy mbala tsy. Ke ireo nandefa message aminakahy ro fa tsy naregny izy fa 2 jours. Tsary mi-connect izy ro tsary amligny izy tsary regninay tsy hainay izy io na mbala velogno na manakory. Ke fa tsy hainay tany antrenay Belgique. Ataova raha zanakan'olo ty zay miangavy anao. Heo za ataoko izy ty zo za mbola tsisy raha ataovako andeha ataoko. Ke zegny partagenareo vidéo ty anareo namagna tapaka omany mazava anareo kaiky edy izy ty tsao hitanareo solution fa za baka lavitra ty fa nivitako edy izy ataoko ty. Agny tsisy raha haiko ndray raha samboroko aminany ty tsy haiko. Ko nisy naezako nanamborako izy baka raiky teto igny nisamboroko. Fa raiky ty tsy ndray namborako izy ty tsy haiko. Iatsika samby gasy fo tsy manjarijery mifamono. Tsy mahazo mody izy tanky ray aman-dreny tsy magnomeza vola. Fa afa le billet d'avion ifendro amin'ny zanakandreo fa nio mila vola mandeha posinazy manokana. Olo karaha reto edy mendriky gadregny na vonegny tanteraka atao poto. Pamonolo. Ke igny antsendriky edy vidéo tsika marandrendregny ty bisou de miangave. Tsy ataka vola o zany atao eto amle zaza fa hataka mba hitatsika hevitra agnaboagna izy amin'ny agence odiany andita aigninany agnilan'ny ray aman-dreniny agnilany hava. Allez, bonne journée.